Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi. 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 Abange administer oath mulumbire kuti imene muli ankhule pano chikhala chomwecho chikhala cha chilungamo koma simubisa china chilichonse nditi apempha parliament kuti akulumbiriseni. I, Your name? Sarah Lapken, Do solemnly swear do solemnly swear by the Almighty God by the Almighty Allah that the evidence I shall give that the evidence I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth. and nothing but the truth. So help me Allah. So help me Allah. Mai Lapken mkoza khala masuka muforokoze chimene mukudziwa sindudziwa ngati mafuna muwerenge report yanu kapena mutifotokozera poti mwina mukuzikumbukira zina ndi zina chikhala chisankho chanu koma ife tilokonzeka kumva mbali yanu nde mkoza kutifotokozera umboni wanu zokumungambira. Zikomo Mr. Chairman, ndi olemekezeka onse amene muli muno, ndi aphungu akwathu ankhumba kwathu kundira ndi kumalabada ulemu wanu nonse. Ine Sarah Lapken zoyankhula zambiri ndilibe, umboni zimene ndingayankhule ine sizambiri yayi, chifukwa chakuti amunanga palibe chachilendo chimene anayankhula kapena chinachitika mmene amapita, komabe chimene ine ndinadabwa koma pa nthawi imeneyo sinadabwe kwambiri nazakumbukira zinthu zidachitika. Ndibwerera kumbuyo pang'ono nthawi imene amapita ku North Korea, but a week before, mwina 2 weeks before kunyamuka ku North Korea,
anandiuza kuti ali ku office kwawo. Leloli ndifuna ndipange clear office yanga. Ndikilinemo ndatenga nthawi yayitali ndisana clean. Ndiye ndifikirako bemochedwa ndifuna ndichose ndikhonzemo. Ndiye ndikuti ndemule ndi nthawi. Ati ndikhonza akazanga. Zamawo sindikuziwa mwina ndikapita ku North Korea. Mwina sindikabwera iwo ine nkoza selewula bwanji. Ati basi muzaziona nthawi imeneyo. Anamaliza zina zotaya nataya zofunikira kubwera nazo kunyumba kwanga anabwera nazo. Ndi anangondipasa kuti izi usunge. Ndiye basi naninso nangozitenga kuzisunga sinasigule kuti nzichani. Akunyamuka ngati mmawa ku North Korea. Nalongezera zonse zofunikira. Anandiuza kuti wallet yanga yosalongeze isale. Ndikuti bwanji maulendo onse mmatenga ndi ndrama muyika kuti ati ndama ndingoyika nthumba koma wallet yo isale chifukwa ulendo ndikabwera ndiwodala ndikapanda kubwera basi ndizikakhala konko. Ndeineso nayankha mowaselewula mukakwatira Koreans. Anandiyankha kuti uzazindikira nthawi imeneyo. Nakhala ku North Korea kuja mwina kanadi 3 weeks kana 2 weeks. Tachoka mene kwa nadusa ku South Africa anandimbira. Tabwera kuzaona abwana funa aona Lucius Banda. Ndi anandijambulira chithunzi. Tili kuno koma mene alili achimwene athu ulendo ngovuta mwina titayambe ndife. Ndi kuti mutayambe ndinu ulendo opita kuti uzazindikira kusogolo. Anabwera chamma past 7 anafika chamma past 7 to 8. Tinacheza pana chamma 10. Ndi ndikagone akuti iwe ticheze komaliza. Nati muthandauza chani ine ndokagona. Asanamba kusokosola mali gift ena ndi ena. Azinzawo amene anatumira kuti akapasa zibale yawo. Ndandiuza izi zikupita kwakuti izi zikupita kwakuti izi ndrama ndizakuti. Mwina mawa ndikapita ukuje kumaliro. Mwina kubwera mwina osabwera. Eni yake muzapa sisi. Ndikodi mukuyankhula bwanji. Mawa kunacha. Nazuka as usual amati 8 o'clock ndikandi kupita ku airport. Nazuka nakhozera chakudya mwanthawi zonse. Nikhala pambali pawo. Akudya. Ndiama ndiyang'ana mondimvera chisoni. Nafusa mulanga mundiyang'ana choncho bwanji. Nayang'ana kumbali. Zimesana mic out. Zimesana mic out. Pepani. Kena kupana bwera phone ya office. Anayanka. Adayanka
basi anamaliza kudya ati basi ndizipita ndichedwa. Okay, chabwino basi ndine nalokhumudwa ndi mmene iwo amandiyang'anira. Anatuluka kuti azikwera galimoto yawo, nafunsa driver sabwera kuzakutengani, ati ayi mkazi wanga ndiyendesa ndekha galimoto ndifuna ndikayisiye ku airport. Anagwisa chichewa choti ikuteteze iweyo, nati bwanje andifuna ndikuteteze iwe. Ndinali wozungulira mutu koma sindimaganiza kuti akutanthauza chani. Zimene ndimaganiza m'mazuwa azimayi ndimaganiza zinthu zina. Kuti azikwera galimoto anabwerera akazanga kuti andipasani passport. Ndikuti kunkhatabe komweko ndikupaseni passport kapena mupitirira nawo ulendo wopita ku Bahamas kwamene kanda president. Ati ayi tangondipasa passport iyo ndikunkhatabe kumwamba kuyenda ndi mapassport. Akuti ayi tangondipasani passport imene izakuonesa pamene tazakhale ine. Ndinafunsa mukutanthauza chani? Ati usandifunse mafunso, takatenga passport. Ndinathamanga katenga passport. Ndikotenga passport ndinazati poti ali Malawi muno. Ndathamangaso katenga wallet yawo ija anayisiya popita ku North Korea. Nati wallet iyo solo mwaisiya. Ene nkutenga 20,000 nkuyikamo nati mukandigulireko plantain. Mukamabwera ndanandiuza kuti iwe nakuuza ati wallet usandipasi. Wallet isunga muli zofunikira zimene utazifune wambiri pompano. Ndoti mautanthauza chani? Tangopereka passport iyo. So napasa passport ndikamba wapa ulendo kuti uzandizindikire ine, uzandizindikira ndi passport. Anakwera sana ndiyang'ane ine anapita nitakhumata. Ndinapita ku business kwanga anandiuza tifika 2 o'clock kuti taperekeza president akupita ku America. Ndeine nazoti ngati akufika 2 o'clock pa airport ndeuti nezochita zanga ikamati 2 naneso ndikhale nditamaliza kuti ndibwere ndachingamira munanga ku nyumba. 2 o'clock ijeta kwana sitinalankhulaneso. Ndinatumiza message kuti mwafika. Message jaina panga tiki kamozi. Basi kenako ina ndeuti adipopanda network. Ndinakhalabe kumalo kumene naliko pakana chamma 3. Kenako naisa kuimba cannot be reached. Nati ndinene kuti battery phone yatha battery kapena ili moyo. Kenako nangozuza 3 o'clock ndinyamuke nzipita kunyumba mwina battery yatha ndisikangokhonzeka chakudya. Nakhala kunyumba kuja makhonza chakudya khonza chamma 7 o'clock. 10 minutes past 7 sinimayiwala. My son mwana wanga wamwamuna anandimbira phone. Amayi ine abe kwa Mulungu tinachokera komweko tizabwerera. Nati kutanthauza chani? Yankhula mwachangu ndili busy. Anabwerezanso. Kwa Mulungu tinachokera komweko tizabwerera. Ino kutanthauza chani mwanawe? Ine ndili busy abambo ako akhala akubwera pompano ndikukhonza chakudya. Ali amayi limbani mtima basi. Ndegeja kukhala kuti yasowa. Nati wanena kuti chani? Akuti ndega kuti yasowa ndikuona ma social media. Ndeuti ino simunaone? Nati ayi sinagwire phone kuti ndikhale pa WhatsApp. Ndikungolankhula ya phone koma sinalowe pa WhatsApp. Komanso kuno kuma zimene ninayankha ine kumalawi kuno ndege singasowe. Ndege imeneyo ilipo amambo ako abwera. Amayi tukhanga tizoona. Ine nasira chilichonse pati pompo. Kulowa pa social media na unanozima messages omwe anthu amandipanga forward zambiri. Ine chachitika ndi chani?
inasiya kupanga chilichonse basi nekukakhala sinalire sinadani nakhala basi mpaka natinagona. Mamawa kwathu kunalibe munthu aliyense amadikirira. Anabwera apongozi anga akazi, anali munthu oyambirira kufika amakhala ku 36 Mrs. Bwanali. Ine ndege ipezeka, ine nanyamuka ulendo ukaoda zinthu mtown zimene ndimagulisa. Cham'ma 10 komabe ngakhale ndimayenda mutu wanga umakhala ngati munthu wamisala. Cham'ma 10 nalandira foni ndi brother ena timapemphera nawo pa city center kundiimbira kunyumba tukabwera anthu. Bwerani pompano muli kuti nati ndili kulikoni kwa Chisapo. Ati bwerani pompano ina ndege jatu mwene yapezeka. Anthu ndekha kumazifunsa. Ndi nathamangisa galimoto kufika kunyumba ndapeza anthu asegula gate chani. Akuti anali aku office kwa munanga. Ati tinatuma kuntchito ndetabwera kuti tidzakuuzeni kuti sanabwere ndiye tonsefe tikuyembekezera kumva zosatira za ndege ya Sowayi. Akatiuza tibweranso musachoke. Pamenepo ndi pamene nonso pano namba kukhala ndi maganizo ndege jadi ya Sowa ndi nakhala pansi no. Kenako ndama kuona anthu ayamba kubwera. Zitatero no anthu tinagona naulusa president a former president Matofu kuti anthu aja apezeka koma onse anali atatisiya atamwalira. Ntauzidwa chonchija nemangozidwa kuti ndinakomoka. Basi unacha usiku umene anthu anakachingamira maliro kupita nawo ku Sunset. Mamawa 6 o'clock poti ife ndi fasilamu tikatenge thupi lathu tikayike. Nafika ku Sunset nauza kuti sanda ya mulanga tipange organize. Ndi mochari kucha kunabwera lamulo loti anthu asavundukule asayandikire athupi osali mwa kanthu. Ine ninapempha kuti ndilimba mtima sindilira ndikaone. Anandiuza kuti mwachepa nazo simungaone. Nauza apongozi anga bambo Bwanali
pitani mukapanga identify thupi la amunanga ngati nkhope yawo sikuoneka anamvala zakuti bambo Bwanali anapita ati anauza kuti musagwire musatani anango avundikira nangonena chipumichi sidiziwasa kuti chipumicho chinali chawo kapena si chinali chawo. Anathandizira kunyamula tembo kuti ukalowe mujeneza imene anatibwereka so brother ena yake chifukwa anati singalowe mujeneza wamba ndi brother amene anazipereka kuti bwereka jeneza. Analituza mukakafika kumuzi mukangofikira kuti aya musakasambise musakagwire musakasegule nchikwama mmene chililicho. Ndiye ananyamula bambo Bwanali ndi anthu ena tinauza chibale kumuzi kuti akalowe mmanda akalandire mtembo. Ndicho linga choti nimafuna ndisimikize zomwe bambo anandiuza kuti thupi linangokhala chinthu cha debwe ngati chopanda mafupa. Nde ndinafunsa chinapangisa kuti chinthucho chikhale cha debwe nchani akuti inenso sindikuziwa chifukwa matikaniza ulo kuti titigwire koma ponyamula makhala ngati wanyamula chinthu choti chilibe lofupa chinangokhala mukachitumba ndipo mthumbamo chinayi cha zipi nkuchisekera momo mmene amafotokozera apongo zanga. Basi tinafika kumuzi kuja kuyika maliro. Anatiuza patatha 2 weeks foni inalandira kuchokera ku area 30 muzapaiza nga identify katundu amene anali pamene panapezeka anthu panachitika ngozi. Ndinapita ineyo fika ku 30 kuja chimene napasidwa passport ijaye ana inena kuti identity ya pamene tazagone anayika mu envelope ya khaki nalandira. Then nafunsa munanga anatenga so phone yawo yang'anani pali mafonipo. Phone ya munanga ndinayipeza koma sinaitenge chifukwa chani nthawi imene ndinali wobalalika komanso ndinali wodabwa kwambiri kuti foni kuchoka mmwamba kugwera pansi. Chifoni chinali changati anthu anachitenga nkuchika mu mtondo nkuchisinja nkuchinyenya timasimu kadikaje kupindika ngati kaya chani. Ndinangoyionera chikava nachigwira chonchi chifoni chikungoyoyo katima waya paliponse basi nachonso chifoni chinali cha tepwetepweso. Nde ine paranso nzanga wina ma families tinaipo khala ngati 4 nzanga wina anaitenga yamuna akeso ya tepetepe choncho ine naisiya nzanga wina yonso anaitani anaisiya ndinangotenga ko passport. Basi kufikira siku la lero tinapita ku inkale yo yachiwiri yoyamba yachiwiri zomwe ndingayankhuleni ndi zomwezo. Zikoma kwambiri kumpanda. Mokupomphani tingo imira kamphindi kochepa kulemekeza malemu Abdul Lapken.
mzimu wa Abdul Lapken use muntende kuzokhala pansi. Pepani mmene ndafotokozera chiri cholinga chathu kuti tikukumbuseni nkhani yowawa yopweteka kwambiri. Tiyapempha ma-members kuti mwina afunse mafunso awiri atatu kuti mwina amvetsetse. Koma chimene ndingafune kufunsa ineyo nchakuti report imene mapereka lero munaperekanso ku commission of inquiry. Ningofuna mutsimikize zonse zimene manena apapa pachiyambi pakana pamathero. Munafotokoza choncho, munafasira mafunso amene wakapena munafotokoza bwinobwino ku commission of inquiry. Mafuna ndamire pamenepo. Ku commission of inquiry ndinafotokoza maka kumbali ya status ya 2P. Ndinafotokoza ndipo ndinafunsa kuti ndimafuna ndiziwe kuti chinachitika ndi chani. Ndiye kundiyankha kwake anangondidula brother amene anali acheya anayamba kundilankhula in our language yawo kundiuza kuti basi ndikuyenera kuvomereza ndine Islamu kuti zinachitika choncho. Basi ineso ndinangochivomereza kuti basi zikuyenera kutero, sinnapitirizenso ndinakhalira pompo. Chaba ndafunsa ma-members kuti mwina afuna afunse mafunso ena ndi ena. Tiyambe ndi Dowa Kasangazi ndi tizibwera kunoko mmodzimmodzi. Poyambirira tipereke uthenga upepesa kwa inu amayi Sala Lapken chifukwa cha ngozi imene munakumana nayo mnyumba mwanu. Imfa ya ngozi nthawi zonse imakhala imfa yowawa yopweteka. Ndi anthu akudowa Kasangazi akudandaula nanu limodzi, akulira nanu limodzi. Ndili ndi mafunso awiri atatu oti ndikupatseni. Funso loyambirira mwafotokoza kuti mwina mmene amapita ku Korea komanso atabwerako amayankhula ngati kuti malemu amayankhula ngati kuti akulotezera kunena kuti amwalira. Ndimafuna ndimvetsetse kunena kuti kapena pa nthawi imeneyi sanakuwuzenipo kuti akuopsezedwa kaya akusakidwa kaya kuti moyo wawo uli pa chiopsezo motani. Zikomo kompando amunanga chimene iwo anali munthu uja wosafuna kulankhula nkhani zoopsa zoti ine zindikhumudwise. So nkhani iliyonse kuti kaya panali kuopsezedwa kaya kunali chani, amunanga anali munthu woti zimene sanakatha kundiuza chifukwa nthawi zonse amafuna kuyankhula zabwino zokhazokha kwa ine ndi mawu amenewo sanandiuza. Inuyo kubanjako munkafukufuku wanu mmene munazionera mutalandira report la BFU komanso mutalandira report lochoka ku commission of inquiry. Munamanga fundo yonena kuti ndege imene inanyamula malemu inagwa chifukwa cha chani? Ineyo talandira report yoyamba, report yachiwiri. Report yonse aja ndinawerenga, ndinaona zimene ine ndinawerenga mmenemo chifukwa chokuti mafunso anga anali mafunso oti apa olo ndifunse mmene ndanenera kuti nditayamba kufunsa mafunso
acheya nthawi manager anandilankhula muchiyawo kuti ndivomereze, nde ineso basi nangozichivomereza kuzika m'manja mwa Mulungu, kuti ngati Mulungu anafuna kuti izi zichitike, basi anafuna kuti zichitike, anakati sanafune sizinakachitika, basi nangozivomereza choncho, basi nazitenga kuti basi inakhala ngozi. Ndimafuna ndidziwe ngati mwina inuyo pa imfa manage muli ndi mafunso ena ndi ena amene mwina munakanika kuti muwapereke ku commission of inquiry kucha, amene mwina mungati patse kuti no atilozere kuti mwina apa mpamene simukuvetsesa bwinobwino, apa mpamene simukuvetsesa bwinobwino pa ngozi imene inachitika. Ine pa ngozi manager ya Munanga ndimakakamira kwambiri kuzifunsa ulo usiku ndikagona, kuti chinapangisa thupi la Munanga kukhala la debwedebwe mpaka na munthu osavala sanda, osamusambisa. Ndi chani cholesa kuti anthu asaone, asayandikire mtembo? Ndi chani chimene chocho? Basi ndi chimene ndimafuna kuti nditazayankhidwa kaya this life for year after, basi ndisakhala ndakhutitsidwa basi. Pepani kwambiri, pepani. Chair, ndili ndi funso lomaliza. Ndimafuna ndidziwe kuti no maliro atayikidwa kuntchito kumene malemu amagwira, muna patwapo defi graduate, ndikhupa kuti munalandira defi graduate, munalandiraponso chipepeso china choti popeza ngozi inachitika ndegeyi ilibe insurance, a insurance amayenera akupatseni chipepeso. Ngati inalibe insurance ndi kuti IMDF amayenera akupatseni chipepeso. Sundudziwa ngati munalandirapo chipepeso cha mtundu umenewo. Zikomo kwambiri. Ngozi itachitika kuntchito kwawo anatipasa graduate, anatipasa so pension yawo, ndi anatipasa workers compensation. Workers amati kuntchito kwa mapereka workers compensation, ndi anatipasa meneso. Zikomo. Kodi mukudziwa kunena kuti pakachitika ngozi manager ngati imene inachitikira manager, kuti moyo wa munthu unatayika pamene anali kuyenda pa ndege, mmayenera be kupatsidwa compensation kapena chipepeso chifukwa cha ngoziyo mmene yachitikira, ndipo mmakhala ndi mpata wa zaka zitatu zokha kuchokera pa nthawi imene ngozi yachitikira kuti mupange claim kuchoka kuboma chipepeso cha mtundu umenewo. Zikatha zaka zitatu ndi kuti simukhalaso ndi mpata woti ngakhale mukhoza kupita ku khoti kuti mukadandaule. Mukudziwa zimenezi? Ayi, sindikudziwa. Chair, mafunso anga athera pamenepa, mwina pa ma recommendation nkhani ngati zimenezi zofunika tidzaziganizire. Thokoza. Lilonge mude. Zikomo kwambiri chair. Pepani kwambiri mai lapukeni chifukwa tidaluza munthu ofunikira kwambiri, koma kwa inuyo anali wapamtima panu. Pepani kwambiri chifukwa cha chimenechi. Ndimafuna ndingofunsa mafunso awiri koma kuti ndingomvetsetsa bwinobwino, chifukwa mwalongosola kunena kuti akupita ku South Korea. Iwo amakayikira kuti sakabwerako ku South Korea ako. Kenakonso patabwera ulendo oti apita ku maliro,
kunkhatabe nawonso amakhalanso kuti amamvanso ngati kuti sakabwera konso kumeneko. Kodi munakhalako ndi mpata wina wake poti munthuyo adapita nzovuta kuti udziwe kuti nchifukwa chani? Mudakhalako ndi mpata wina wake nkulingalira kuti mwina amadziwa china chake chimene mwina sadakuululireni, ndipo mwina ndifunseponso kunena kuti amanena nkhani za waleti kuti kusamalirani katundunso wina wa ku ofesi amene adakonza maofesi a week before moti adapanga clean office nkutenga katundu wina nkukupatsirani. Katundu ameneyo alipo amene adakupatsiraniyo kuti sunganizi, ndipo kodi mukuyang'ana ngati mu waleti kapena mu china chilichonse chimene iwo adasiya mudapezapo chifukwa mwina chimene chimachititsa kuti anene kuti mwina tikukolera kumene kusindibwera, kena konso akakwera ndege inanso ayi mwina tusindibwera? Mudaonako kuti mwina pali china chake chimene mungatithandizire ngati komiti kuti tione pa nkhani imeneyi? Zikomo kwambiri. Pa zinthu zonsezo mwanena palibe chimene ndinaona kuti chachilendo chomwe chingakhale kuti chinali chiopsezo kuti mwina munanga amanena zimene zija chifukwa cha ichi kapena chifukwa cha icho. Ayi, ndithu panalibe. Chimene ineyo nditazindikira kuti munanga aja amandiuza za waleti nditakhala ndekha kulingalira maliro atachitika. Choyambirira na maliro atafika ku airport anthu anathamanga kundifunsa chaunzika ndi mazimu. Ndi ndinapeza kuti chaunzika ndi mazimu zinali muti mu waleti muja. Ndi ndinakhala pansi kuzifunsa munanga kapena mazimu kuti izizi ziwiri zizafunikira ndi zizandithandizire kapena maganiza kuti mwina anakatenga waleti zinakakatayika kuchikangawa ndi kuti ine ndinakavutika. Nanga si amati sunga pangise death certificate without chaunzika. Then naona tu mwina munthu uja amathandauza chifukwa cha izi. Ma documents ena amene anali ku office anali ma documents oti ayiwo ndine. Funso langa lomaliza chair ndimafuna ndidziwe chifukwa choti Bambo Abdul Apken anapita nawonso ndi a vice president led ku South Korea kenako anabwera pa 9. Ndi mungakumbukire kuti ndi nthawi yanji imene adakuwuzani kunena kuti mawanso tikuchokapo tikupita ku maliro? Mukhoza kukumbukira kuti dali nthawi yanji? Anafika ku nyumba cha ma 7 to 8. Ndiye nthawi imeneyo ndimene anandiuza makumbukira sanakhale ndi pansi pomwe kuti tafika limochedwa programu ya mawa mwezi wiretu tikhala tikupita ku maliro akasambala. Ndiye ku maliro kundizachoka pano 8 o'clock chifukwa nthawi zonse akamachoka amandipasiratu programu kuti inenso ndipange programu yanga yowakonzekeserera ulendo wawo. Ndiye anandiuza pa 6 to 8. Yeah. Betsa Kasena. Zikomo kwambiri chair. Mai Lapkeni Ivani Chironthozo kuchokera kwa anthu ochokera kudedza Kasena chifukwa chotaya bambo wakunyumba Bambo Abdul Lapkeni. Komabe mene anenera chair muja pali pena ndi pena pamene timafuna kuti mutithandizeko kuti gairako mauthenga kuti tikamamaliza kafukufuku wathu ayankhe mafunso ena amene ndi amene mukutipatsa. Ndiyambire pamene alekezera anzanga akulilongwe mude. Anafunsa funso lomaliza nthawi imene anakuwuzani kuti akupita ku Nkhatabe mwayankha bwino lomwe. Sindikudziwa ngati pokuwuzani za programu imene adanena ndi programu inalipo kale kapena kuti yangopangidwa mwadzidzidzi ulendo ku Nkhatabe. Zikomo. Sana ndiuze kuti ulendo unalipo kale kapena wangopangidwa mwadzidzidzi. Anangondiuza kuti programu ya mawa 8 o'clock ku Nkhatabe.
tizabwerera 2 o'clock basi kuwaperekeza president ku Bahamas. Mafunso ena amene munali nawo amene ngati ndinakumva ndi bwino lomwe mwanena kuti malipoti awiri kafukufuku amene munawerenga bwino lomwe ndipo munamvetsetsa nava bwino ndi choncho. Inde Chabwino. Malipoti osewa mukawerenga la BFU la ndege ndi mawerenga chair pa tsamba 34 medical and pathological information. Munawerengapo nkhani imene ili pamenepo pa page 34 ya report la ku Germany lichangati. ndayiwala poti ndi chibuku chachikulu mwina mkoza kungo ndi tanthauzira kuti ikuti chani mwina ndikumbukira. Ayi chifukwa ndimona ngati limayankha lina la funso lanu limene mumalongosola la kuti chifukwa chani Sanda analimwa ngati opanda mafupa alibwedere chifukwa chair mukawerenga mwina tipite ku BFU report ilo the same chair ndiwerenga limodziro koma mukapitanso ku commission of inquiry report limene anapitewo alija likuyambanso nkhani zomwezo za survivability page 55 koma mwina ndingopita ku BFU report page 34 ikukamba za ma injuries anthu amene anachita ngozi imeneyi kuti anavulala kwambiri mutu khosi komanso ndi multiple fractures kapena nali ndi anachoka mafupa miyendo manja khale chiuno. Ndifuna mafanizo kuti ngati munawerenga mmene mati munawerenga ndipo munalivetsetsa zimenezo munaziva zimenezo ndinazimva kwa inube sizikukwanira kuti mwina nchifukwa chache amapowanyamula mwina amaveka ngati alibe mafupa mwina futa anali achoka kapena. Kwa inebe zimenezo sizikwanirabe chifukwa chokuti nanga sitimakhala kuti mwina taonera ngozi za ndege mmene zimachitikira komanso kuona mmene panthunga paja panaliri ndewu makhala ndimakhala ndikuzifunsa mafunso kuti apapa mmene pakuonekera zitheka bwanji anthu kukhala zinyenyeswa chonchi chani chinachitika ndi chani chimene chocho. Chabwino chifukwa chache mwina mabwera kuno munakalongosolamo kuti mutapita ku inquiry ndikhupita inquiry imene ndi inquiry imene inatulutsa report pa December 2024 ngati ndakumva ndi bwino mati acheya ache adakuyankhulani chiyankhulo chanu chimene mavana I think ndi chache yawe acheya ache ndoti ndi ya Justice Alide mdani mafunso amene mafamu yankhule koma mwina adakutsingani ndi chifukwa chache komiti ino inakhazikitsidwa. Mukhoza kuti gairako mafunso amene nthawi ino mudali proud adakutsekani kuti musalongosole komiti ino mwina mudatiuza kuti tifufuze. Ayi mafunso amene ndinkafuna kuti ndipitirire kufunsa ndimafuna ndipitirire kufunsa pa nkhani yomwe ya thupi lolobodokali ndiye ndisanalimalize kulifotokoza chomwe sindinavekere Sanda chomwe thupi linapangira chonto mmene ndinadulidwa kuyamba kuyankhulidwa muchiyawo kuti ndikhale munthu wovomerezeka ngati Msilamu which I did. Ndiye kusonyeza kuti mafunso amene mane nawo anayankhidwa kale kapena ndikufunse moteremu mabwera kuno ku committee imene cholinga chake nchekuti tifufuze mafunso ena amene ngati akubanja muli nawo anafunsa anthu hani ya ngozi mwayankha mwina ndi mafunso ati amene muli nawobe amene mukufuna committee ino itakuthandizani amene simunathe kukamba ku inquiry yoyamba ija. Funso langa ndi lomweli ndikukakamira kuti chimene chinapangisa thupi la munanga likhale mmene nalili osasambisidwa osaveka Sanda wina aliyense osaligunda anachita kuyika malamulo pakana kuwauza anthu akumanda
ndefunso limene lolo ndimene ndingafuna nthawi imeneyo kuti andiyankhe koma sanandiyankhe mapeto ake anangondiuza kuti ndikhale munthu ovomereza ndi wokhulupirira ndi wopirira nde ndinathera pati pompo. So mkomiti ino ndifa chake ndinena kuti ine ndimafunisisa nitaziwa kuti what happened, kuti mwambamu china achitika ndi chani kufika poti munthu akhale nyenyeswa, munthu mkulukulu kumaoneka ngati kathumba, angomweka mukathumba. Olongozi timaona ngozi anthu amanyamulidwa ndege yapanga pokapoka ikapsha mwina zimachitika zina zake, koma iyoti sinapye komanso kuoneka mukayiona mmene inatemekera muja ndizoti ena ake be mathupi amayenera samayenera kukhala mathupi mmene analili muja. Nde ndifa chake ndikupempha this committee kuti pamene popo ine muzangondifufuzira basi ndidzakhala okuthira koma sinakuthire chifukwa choti ndinadulidwa. Ripoti limakamba pomaliza chair. Ripoti la Commission of Inquiry imeneyi idalongosolapo nkhani yokhuzana ndi autopsy kuyeza kwa matupi amenewa, ndipo ikulongosola bwino kuti mwina ndi thupi la malemu a Lapken chifukwa cha chipembedzo kuti amenukidwa mwachangu sadakayeze achipatala autopsy amatero pa chizungu. Mwina mukhoza kufuna kuti komiti ino itenge njira imeneyo kuti mwina pakhale autopsy report, autopsy kapena akayezenso thupi la malemu amunano. Chair ndimazita amenepo masana odzilwana. Nkhani amene ripoti yoyena nenera kuti chifukwa cha chipembezo nde ndi chifukwa chake sanathe kupanga autopsy yo, sindikukhulupirira kuti zimenezo zinatizoona chifukwa kumochale kuja titafika sikuti tinangofika nthawi yomwe nkunyamula maliro, tinakhalanso mwinanso pana chamma 8 ndikunyamula maliro aja. So zimenezozo sindikukhulupirira kuti kumbali ya munanga kuti panalibe maripoti ma medical report kuti tiziwe what happened. Mwina zinzathu ngatani nali nawo koma mukumva kwanga sindikuziwa kuti pali munthu amene mwina ena I don't know, sindingayankhire koma tinauzidwa kuti fa doctor amene anakandipasa makalata kuti ndikatengere death certificate anandiyankha kuti medical report palibe, anangondirembera kapepa kakang'ono chonchi atipitani akakupangireni ujeni death certificate, that's all. Ndipo ndinapita ku central mortuary kuja ndinakumana ndi doctor ameneyo. Mwina pofuna kupanga confirm my records. Commission of Inquiry Report, page number 58. Ikafika ku nkhani ya autopsy. Makamaka pa thupi la Lapken. Ndiwerenge nchizungu. Pali 2 sentences. Mrs. Sarah Lapken, spouse to the late Mr. Lapken, whose body was taken for burial on 12th June 2024 without undergoing an autopsy, was very emotionally distraught. End of quote. Manifest said, without undergoing an autopsy, was very emotionally distraught. So akusimikiza a commission of inquiry kuti autopsy sinachitike pathupi la Lapken. Chifukwa chake sakunena chimene sanapangire autopsy, koma iwo atapita anapeza autopsy pathupi la Lapken sinachitike. Okay, komano sindikudziwa fukanena kuti
Mai Lapkin anali emotionally distraught. Sinuza kuti mu state imene anali nawo anafotokozadi, anayankha mafunso ku commission of inquiry, anapereka report yawo pakuti anali emotionally distraught. Sitikudziwa. Okay. Yes. Chair, sorry to come in. I ndikugwirizana nanu pamene mwawerenga apo ndi pamene ndimauza so Mr. Mai Lapkin. Koma, let me take you, Chair, to page 52 of the same of the same report. Chifukwa chimene mumati mwina sitikuchidziwacho. If you go on page 52, the paragraph ya mwamba, second paragraph, let me read it. It is in evidence that an autopsy was not conducted on the body of late Mr. Lapkin, following the request by his family to be buried as soon as possible, as demanded by the Islamic faith. The body of the late Mr. Lapkin was therefore released on the morning of 12 June 2024 and was buried the same day at his home village in Mangosh. That's why nafusa kuti anakatenga okha foti cha ngara kusimikiza nazo kuti anawerenga report alivetsetsa and kuti zimene zidachitika adi kuti anafuna kutenga pathufu lake tsiku lomwelo and funso langa sana yankhe linaona kuti now futa atipatsa zimene mafunso awo, would they want to have an autopsy on the body? Mukhoza kufuna kuti papangidweso njira zina zachipatala kuti tiyeze thupi la malemu amunanu. That was a question. Ziko ineyo ngakhalenso abale awo amunanga poti nthawi yadusa komanso anthu tinayamba kukhala ngati kulimba mtima nkuchivomereza. Sindinganene kuti mupitenso mukayambenso kupanga zoyezayezazi, komanso kuchimunakonso sangalole kuti zimenezo zichitike. Chifukwa tinafunsanapo funso limenelo ine apongozanga tinanena kuti basi zisiyeni mmene zilili ndi momwe zililimo, olo tipange zimenezo kuti anthuwa munthu yazuka. So ifeyo ngati Asilamu basi tinachivomereza kuti basi zikhale choncho. Kupamba nthawi imeneyoyo anakandifunsa kuti tikafukulenso tikapange izi, nakavomera kuti yes, koma panopo nthawi yatha si no. Mwina ndimafuna Chair kumaliza kwache meta werenga page 52 mucha mwina Mai Lapkin atatithandiza komiti ino chifukwa amene akambira amaliziramo kuti nthawi imene yakadandifunsa nkadavomera na ndifuna ndimvetsetse kuti ndi ndani amene wakubanja kwa Lapkin amene anafusidwa nkunena kuti tifarike tutenge thupilo musayeze thupilo ukayika kapena mwene chifukwa cha nkhani ya chipembedzo azimayi amakhala kutali mwina ifika nkhani nthawi kapena anapanga ndi azibambo apongoza kunena atatiuza kuti ndi ndani anafusidwa malingana ndi ripoti anafusidwa kuti apange autopsy koma adakana nkupempha kuti atipatse thupi fati kaikele lomwe lino ndi ndani kubanja kwa Lapkin. Ziko kubanja la Lapkin kulibe munthu amene anafusidwa kuti tikayeze thupi nkukana, kulibe amene anafusidwa. Koma ife tinango pachipembedzo chathu maliro sagona ndi tinauzidwa, tinanena kuti tinapempha kuti maliro tikayike mamawa, koma sana tiuzo kuti pali zoyezayeza. Anakanena kuti pali zoyezayeza, mwina tinakanena kuti tiye tidikire maliro ayezedwe, koma palibe anatiuza za zoyezayeza. Cheo, Zimvai, and then Mwanza Central, then we come to Mulanje North. Ziko mukwambira Chair potipatsa mwayi anthu akunchewu Zimvai kuti tifunseko mafunso tesa mwina awiri latatu. Choyamba ndikupepeseni Mai Lapkin chifukwa choluza okondedwa anu pepani kwambiri. Kumasana kuno tinali ndi Madam Mary Chilima amene anafotokozera komiti ino kunena kuti anali ndi mwayi opeza zina katundu wa munawo ngati zovala zimene
zinali ndi fungo losakhala bwino, mafuta ndi zina zoterozo. Inuyonso mwayuza komiti inoyi kunena kuti munayitanidwa ku area 30 kumene munakapasidwa mafoni amene sanali mu state yabwino. Foni imaoneka ngati kuti ndi ophwanyidwa ngati inasinjidwa mu mtondo, munatsindika moteromo. Komanso munapatsidwa passport. Ndikhulupirira kuti passport imeneyi ndinu amene munayitenganso ku nyumba kuwapatsira bambo aku nyumbawo atakupemphani kuti ndipatsireni passport yanga ndi munayitenga. Mangofuna mutayiuza komiti ino kuti mmene mudayitengera passport imeneyi kuwapatsira bambo nthawi imene amanyamuka ulendo wawo ndi mmene imakabwerera nthawi imene anachita ngozi imaoneka motani. Tikatengera mmene anatifotokozera Mayi Chilima kuti zovala za munawo zinali ndi mafuta, ndikhulupirira mafuta amenewo ndi andege kaya sitikudziwa, sanafotokozere. Inuyo mungatifotokozere motani kuti passport imeneyi imaoneka bwanji, mmene munayitengera powapatsira ili bwinobwino, komanso mmene idakabwerera itachita ngozi. Ndikhulupirira kuti tatifotokozerani kuti imaoneka bwanji. Ziko passport mmene ninapasira amunanga ndi mmene inabwerera zinabwera mosiyana. Mmene ilili passport kufikira siku la lero inali yoti ngati inagudubuzidwa mfumbi, inandi timagazi pang'ono, ndi inali ngati inapakidwa timafuta osati yonse kuipaka, koma timafuta. Peji ina ili timafuta, peji ina yopanda mafuta, mapeji apakatiwa alibe mafuta, koma peji 2 ndi chikupa zotuwa ndi magazi ake okhala ngati basi pang'ono basi. Ndimene ili pana lero. Zoma kwambiri Chair. Mwanza Central. Chair, zikoma kwambiri. Choyambirira nipepese kwambiri Mayi Lapukeni. Mkulongosola kwanu mwabweretsa nkhani imene tili nayo chidwi kwambiri kuti ngati komiti tiyitsatire. Zikuoneka kuti amayankhula mumakhala ngati akudziwa chinthu china chake chimene chitachitike. Ngati komiti nkhani imeneyo sitingangoyimvetsera ndi kuyisiya. Tikuyenera kuti tifufuze kodi ngati tingakwanitse chinali chani chimene chimapangitsa kumayankhula zimenezo. Ndiye mwina ndikhoza kukufunsani chifukwa mwanena kuti inuyo samafuna kukuwuzani zokuopsezani kapena zokukhumudwisani malinga ndi mmene mmakhalira nawo. Komano mwina kuti munthu pamoyo umakhala ndi nzako amene amakhala nzako okuti umatha kumuwuza china chilichonse. Nkutheka azimayi mumathanso kudziwa kuti ineyo amunangawa wakuti amatherana naye nkhani. Alipo ena amene mwina ndi anzawo a malemu bambo Lapukeni amene amacheza nawo kwambiri wakuti mwina zikhoza kutheka kuti amenewo akanatha kutherana nawo mawu ankhani ngati zoopsa ngati zimenezo. Zikomo. Amunanga anali munthu joti samakhala ndi ndinganena kuti best friend. Samakhala ndi munthu amene olo ine ndingadalire kuti uyu ndikamfunsa za amunanga ndiyankha. Amunanga ndimakumbukira siku lina nafunsapo kuti inuyo kwenikweni anzanu kwenikweni ndi ndani. Anandiyankha kuti chifukwa cha ntchito imene ndimagwira I avoid kukhala ndi anthu ocheza nawo oti pakana ine ndifike size oti ndimasuke kumacheza nawo nkhani. I have friends koma ndilibe munthu oti ndingamasukire kumacheza nkhani. Anali choncho amunanga. So analibe munthu oti angamuwuze oti olo inenso ndinganena kuti kapena inuyo mwakuti ayi. Zikoma kwambiri Chair, funso limene ndinali nalo ndi limene.
Ningofuna ndifunsebe funso lomwelo. Amuna anu khalidwe lawo linali bwanji? Akaka kanali koyambirira kukhala ndi ma strange behavior, khalidwe la chilendo lomaona ngati kuti sizikuyenda moyo wawo, mwina imfa ikubwera. Kanali koyambirira mwakhala nawo zaka zambiri. Kanali koyambirira kuonesa khalidwe limene lili kumayankhula zimene zizi. Zikomo. Inde kanali koyamba makamaka ndinganene kuti mwina miyezi imene inali ya kumapeto kuti nthawi yokagwa ndege ikuyandikira. Mwina miyezi imeneyi ndimene amakonda kuyankhula, mwina mwakhala tikucheza chifukwa timakonda kusewera bawo. Ndi mwina tikamasewera bawo tsiku lina ndimabera ineyo kuti ndawina ndananena kuti muziberatu panopo ndili moyo. Zimenezo zinali mwina 4-5 months before. So miyezi ngati imeneyi inali zoyankhula zake zinali zoti kodi nzangayo akuyankhula bwanji. Koma poti ife azimayi mwina nzako akuyankhula kuthandauza zina iwo mathandauzira zina. Mwina ukwiya paka na bawo lithira pati pompo. Koma leta zitachitika ndi mmene ndimaganizano kuti kodi munthu uja kunali kumandisanzika nkhani zonse zicha. Inali miyezi yake imene kwina konseko anali bwinobwino koma kumapeto kuno. Kusangiza kuti iniyo mukudziwa kuti amuna anu anali ndi chidziwitso kuti masiku awo ayandikira, ndipo amapita pa ulendo uwu kandi ku Korea, ku South Africa, akupita ku Nkatabe, akuza kuti tsiku lililonse moyo wawo ukhoza kutayika. Pamene popo ndikoza kuyankha kuti ndiye kuti iwo eni yake amaziona, chifukwa ine ndimangokhala odabwa koma sindimaganiza kuti ngakhale imfa. Ndimangoganiza kuti akuthandauza chani. Sindibweranso komaliza ife timangoti mwina apeza kwina basi zoganiza za munthu wanzimayi mziyo. Koma ndiye kuti iwo imfa yawo amayiona, koma ineyo sana ndiuzepo kuti chani koma imfa iwo amayiona. Chabwino. Yes. Chia supplementary mundipasabe mpata nthawi ina kumafunso limene munafunsalo. Mayi lapukeni kapena muna chikhalidwe chawo ndingochita follow up mmene afunsira cheya kuti amakhala ngati akulosera imfa yawo. Kuti chikhalidwe chawo muna ngati kupemphera nthawi imeneyi chinasintha kapena chinali mene amapempherera mbuyo musemo. Zikomo cheya. Kumbali yopemphera munanga mmene amapempherera ndi mmene analili sanasinthe, amapemphera chimozimozi. Tikakhala pakhomo 5 times pasiku, kaya ali pa ulendo olomene amapita uchikangawa samalephera ndalongezere mati opempherera. Siku limene mamawa tinazuka pemphero la 3 am, tinazamalizira pemphero la fajiri la mamawa chamma 4. Basi sanagonenso, basi amangolankhula tikhani tosadziwika bwinobwino, kukhala kuyang'ana kumakumvera chisoni. Mundimvera chisoni chifukwa chani? Basi ndikungokumvera chisoni akazanga basi. Koma sanasinthe kupemphera amapemphera chimozimozi. Mulanje North. Zikomo cheya. Naneso ndingojoyena naso ndi azinzangawa kupereka chipepeso kwa inu mayi lapukeni pa imfa imene inatigwera. Funso ndinawo atatu, koma loyamba likufananirako pang'ono ndi imene acheya amafunsa kunena kuti iwo aja anali ku protocol, tanthauza kuti amayenda ndithu maulendo. Ndiye
kodi pakakhala kuti mwina ulendo uli pafupi woti akuyenda pa ndege chinali chisimo chawo kumakhala ngati kusazika kapena ulendo kuyamba kusazika anayamba kusazika nthawi amapita ku South Korea kenakonso mmene amapita ku Nkatabe kamunimvesese kuti iwo aja amayenda kwambiri ndiye pali anthu ena mwina akakhala ndi ulendo poti ndiwa pa ndege kuona kuti ndege ndi chinthu choti chosapanganyika mwina kuti amasazika maulendo enawo kapena zinayamba mmene amapita ku South Korea bwinobwino kuti ine mwina kuti ndikabwera abwerako mothokoza Mulungu kenakonso akupita ku Nkatabe kuti ine mwina mundiona komaliza ndikumvera chisoni tengani passport chikazachitika china chake identity yanga ndi imene then ngofusa kuti mchitidwe umene umane kuti mwina kumaona kuti mwina atisiya umachitika mbuyo mu makamaka pakakhala ulendo funso langa loyamba ndi imeneyo. Zikomo ayi mbuyo musizi machitika zimene zinamba kuyankhulidwa kupita ku North Korea ndi ku Nkatabe. Zikomo kwambiri ndiyeno akusazikani ulendo yamba abwerako kachiwiri asazika mpaka kukuyang'anani mo kumvera chisoni kenako uzamva kuti ndege yasowa ndege yagwa kenako so palibe munthu amene apulumuka including amunano inu chimene chichi munachiganizira motani munthu asazika kenako mawu aja aphelezera munachilandira motani o maganizo anu ndotani ndi mezi nakhalira zinthuzi. Zikomo ine nditamva zonsezo kuti ndege yagwa yasowa paja ndinanena kale kuti sindinakhulupirire kuti zinthu zachitikadi ndinakhala ngati ndilibe ngati mutu wanga sugwira ifani nacho kaso kunyumbako kupita ukaoda katundu amene ndimagula anachita kundiimbira foni kubwerera ndinaza komoka koma nditazuka kulira kwanga ndikunali kuja kuti sindimakhulupirirabe zinanditengera mwina myezi 2 olo 3 kuti ndiyambe kukhulupirika kuti zinthu zinachitika ndi after 3 months ndi pamene ndinayamba kulira ano ndinalira kwambiri mwina kwa chaka cha mtunthu ndimayenda ngati munthu wa misala amachita anthu bwera kuzandipanga counseling koma mpaka nakufikira pano panachimvomereza kuti basi Mulungu anafuna kutipasa maisiro amene aja. Zikomo. Funso langa lomaliza ndiloti tsiku loyamba limene ndege inasowa pa 10 palibe amene abwera ku ofesi lokuyimbirani foni kukudziwitsani zokuti ndege yasowa ka ndege yagwa mpaka tsiku linalo pa 11 pamene akuofesi anabwera ndimene ndamvera kapena pa 10 po munadziwitsidwa ndi wina aliyense wa ofesi zakusowa kapena kugwa kwa ndege. Zikomo. Anthu ako ofesi sanabwere mpaka nana abwera ma brothers ku City Center Mosque ndipo ma brothers amenewo ndi amene anayamba kuyimbira anthu ako ofesi usiku anayimbira I think a chief of protocol kodi mayilaphukeni simunabwere kuzauza za ngozi bwanji
ndayiwala kuti anayankha kuti chani. Anthu aku City Center Mosque ndi amene anachita, ndipo anachita kukhala ngati akuakakamiza anthu aja ngati samafuna kuti abwere. Anthu aku City Center Mosque ndi amene analimbikira kwambiri kuti anthu awatani abwere, pakana anabwera kuwapeza anthu a City Center Mosque ali ku nyumbako. Ndomweyonso anthu aku City Center Mosque ndi amene anandimbira ine phone kundiuza fulumirani kwabwera anthu the following day chama 9:10. Zikomo kwambiri. Zomba Tonda. Zikomo kwambiri chair. Ndole chair naneso ndiyambe ndikuwapepesa mayi Lapukeni chifukwa cha choluza munawo zimwawo zosamutendere. Chair, fusoli ndikanga ndikubeleza but I wanted some confirmation kunena kuti munafusidwa kuti mchitidwe umene unachitika nthawi imeneyi kanali koyamba nde munanena kuti ayi munadzapereka kuti kanali koyamba komanso samumbuyomo amazanena mwina mukumenya mukusewera bawo ngati mocheza. Then mafuna kutsimikiza kuti in terms of mawu okhala ngati akuopsezawo ndi action yonena kuti anena mawu okhala ngati opseza koma nkufika ponena kuti tandipatsani passport kapena tatengani wallet iyo kukhala ngati zokeza koma nkukakamiradi kuti he is now taking action. Mafuna mutsimikizire kuti ulendo uwu kanali koyamba kapena zinachitikanso. Zikomo kanali koyamba. Zikomo kwambiri. Nde mwina ndi fuseso kudzera macheya kunena kuti ku ofesi kugwira ntchito ndi a vice president anagwirako nthawi yayitali bwa kuti mwina ndiyambe ndifusa njani anagwirako nthawi yayitali bwa. Ku ofesi imene ya vice president agwirako ndithu nthawi yayitali, anagwiranso ndi achimulirenji chifukwa udindo umenewo anakweza 2019. Zikomo kwambiri. So muzokambakamba zawo mwina simungadziwe komano kungotengera zokamba zawo munganene kuti ubale wawo nda vice president unali oneka wabwino kapena amangogwira ntchito in a passive way. Ubale wawo akamayankhula ndi ma vice president onse sanapangepo complain, ndipo ubale wawo umakhala ubale wabwino kwambiri. Zikomo kwambiri. Nanga akakamba za ubale wawo ndi mwina former president ka mbuyo moso mwina 2019 ngatikula chimulenjewo amaukamba kuti ndotani kuyerekeza ndi kwa vice president mwatitsimikiza kwa vice president koma kwa president ubale wawo umaoneka mota. Kumbali yawo ngati ndi ma president amene agwira nawo ngati amene anagwiraponso nawo 2019 Peter Mutharika ndi afoma athu Chakwera sanapangepo complain china chilichonse chifukwa kwambiri amakhala mu office ya vice president samagwira kwambiri ndi ma president. Zikomo kwambiri. Nde munakambapo nkhani ya kuonongeka kwa foni ndimafuna ndifunse kuti mmene munaonera foni mwafotokoza kuti inachita kuswedwa ngati inayikidwa mtondo koma ndimafuna mwapaderadera mutayikapo ndemanga pa kakadi kang'ono ka foni kaja munanena kuti kamaoneka motani. Foni mmene tinayipezera inali ndinene kuti kodi ndingayuze chichewa chani ngati chinthu choti mwatenga munthu musinja foni mtondo ndikuti timangirishi tonse tiyata mkati tili panja
kasimu kadi kana salira ndimakumbukira kana akhola pa china chake chapasipa koma kasimu kadi kanakhala ngati kafufutikanso kangopindika kopsa kuja kuti sunga katamulenso kuti kakhale ngati nakonso amakasinja. Zero kwambiri. Okay, chair. Ndimafuna be kungafusa pepani. Ine mene kunivekera explanation mene mafotokozera ndikhoza mundikhulukira koma ndikhoza kuganiza kuti mwina magawo atatu itokhala kuti mwina amuna amapita ku suicide ndi maganizo ena amene anthu angakhale nawo kuphatikizapo ine. Mwinaso ena athoganiza kuti anagwiritsidwa ntchito kutenga ndi zomwe taona mbuyomu. Ena athoganiza kuti anagwiritsidwa ntchito kuti mukapange chipongwe. Ena mwinaso ndi zifukwa zina. Ineyo mukakhala mmaona ngati chimapangisa izizi kupeza kuti kumapeto kwake zachitikadi. Mmaona ngati kwambiri ngakhale mbali iti ndi mmene mmadziwira. Ngati ineyo zitachitika nditayamba kupanga liko bwerera mbuyo zimene amayankhula ngati ineyo Msilamu chipembedzo changa mmene chikundiphunzitsira ndimakhulupirira kuti imfa yo amayiona koma samatha kuti alankhule bwinobwino koma iwo imfa yawo amayiona kuti ndifukwa chake amandimvera chisoni ineyo amayiona chifukwa pa chikhulupiriro changa ndithu munthu amatha kumaona imfa yake ikawesala pang'ono kubwera amayiona pa chipembedzo chathu ifeyo. Ndiye chikhulupiriro changa chinagona kuti iwo aja imfa yawo anayiona. Siko. Chair, pamene ndikupita kumapeto kweni funso I think likalomaliza. Ndi malumikiza nkhani ziwiri izi kuti wallet inasiyidwa ulendo woyamba opita ku Korea. Komanso chair tikudziwa kuti ndege zimene amakwera poyamba zinali ndege za civilian. Ulendo wokwera ndege iyi ya Boeing ya Doniai unali ulendo wa kunkhatabe wa kunzuzu. Komanso tikudziwa kuti malamulo a ndege za wambazi chifukwa cha nkhani zopanga hijack ndege ndi mandatory panopo kuti chitseko chopita kwa mapilot mwina for the sake of the committee chitseko chopita kwa mapilot kuti pita kutsogolo kuja it's mandatory kuti chimakhali enforced door cholimba chonena kuti olo chipopolo sichingalowe chifukwa chakuti zimachuluka zopanga hijack. Pamene tikaona Doniai ija titaona zimaoneka kuti chitseko chimene chilibe. Ndimafuna kupanga relate zinthu ziwiri zimenezi kuti mungaganizira kuti mwina ndikuyang'ana mbali yoyamba ija kuti mwina he was trying to not kuti anatero koma let's imagine kuti he was trying to attack pilots. Nde mwina ulendo woyamba una akanika chifukwa cha chitseko chimenechi. Kuganiza kuti mwina ulendo wachiwiri uzinaphweka chifukwa kuti palibe chimenechi. Ndi munthu wakuti mmene amachitira mungamuganizire mbali zimenezi. That would be my last question, unless otherwise here. Amuna anga mmene analili chikhalidwe chawo sanali munthu oti angapange zinthu za chipongwe ulo zina zili zonse kupanga hamu munthu wina wake. Amuna anga anali munthu wachisoni, munthu wachifundo, anali munthu uja woti wachikondi kwa wina aliyense, ma neighbors, ma friends, zimene zozo zili kutali kwambiri nda malemu amunanga. Chair, that's it from me. Thank you. Okay, banji timve zomba site and then my supplement akhala ngati modzi kuti timalize. Yeah, thanks. Zikomo kwambiri chair. Mai lapukeni ineso ndajoina anzanga pokupepesani chifukwa chotaya
brother Lapukeni mnjira imene pepani kwambiri malo mwa anthu akuzomba City South constituency. Laini likhoza kukhala funso komanso mwina ndemanga. Mwatiuza kuti zisanachitike zimenezi zakuchikangawa pamachitika zodabwisa zimene mwazilongosola bwino kwambiri, kukachita clinic office kunyamula katundu wawo, kumayankhula kuti basi mwina ife titayambe ndife, atakaona malemu Lucius Banda kuchipatala kuti mwina titayambe ndife, komanso ulendo wa kunkhatabe imene mwafotokozera kumakhangata kuchita mantha, komanso zitachitika zinthuzi khangatinso zimachitikanso zinaso zodabwisanso zimene mufuna komiti kuthandizeni kuyankha. Ndipo mwatipasa chinthu chimodzi kuti condition ya board ya munanu mufuna mutamvesesa kuti chinachitika ndi chani. Ndi momwe mwete zikomo kwambiri. Ndimafuna mwina ndikuonjezeranso zina ziwiri zodabwisa chifukwa apo mwatipasa chimodzi koma mukulongosola mwanu mupezeka kuti mwayikaso zina ziwiri. Chachiwiri ndikusinjika kwa foni ukhangati matibulidwa mu pamphero kapena mu ujeni mu mtondo, ndikuona ngatiso mwina komiti itafufuzaso zimenezo. Komanso nkhani ya passport ija katundu mmene muchanaonongeka kwambiri kuphatikiza kuti masimu kaditi kuma passport ikhangati inaliko bwinobwino. Ndimafuna mungu ndichitabe confirm ngakhale nali magazi inali ndi fumbi kuti inali yoti mwina inapindika kapena inang'ambika kapena tatiuzani condition yake kupatula kuti inagwedwa magazi komanso fumbi. Zikomo. Passport sinapindike paliponse, inali yongoka bwinobwino mene nalili, apart from fumbiro ndi kafungo ka petulo ndi timagazi. Zikomo kwambiri. Ndiye kuti tukhanga tinazono zitatu fuazi kundidabwisa kuti passport kutuka yabwinobwino choncho bwanji pomwe even kasimu kadi kapindika kwambiri. Ndiye ndimafuna ndikoyika on record kuti mwina pali zinthu zitatu moko kuthandizani condition ya board ya malemu brother Lapukeni, komanso kusinjika kwa phone ndikasimu kadika, komanso passport. Chomalizira kwenikweni chair ndimafuna muno mwina takhala mwina 2 hours sopano kumano mulipoti mena malenga acheya commission of inquiry yapita ichi panangokhala ma sentence awiri kuti munakhangati mwachita breakdown emotional ndikukhangati zinathira pompo. Ndimafuna be mungu yerekeza kuti mu commission of inquiry imeneyo ngati metakhalira pano munakhala mu nthawi itali bwanji moyerekeza ndi meta chezera lero. I submit chair. Mu commission of inquiry ya nthawi imeneyo sinakhale mu nthawi yaitali, mwina solo 30 minutes sinatenge, ndipo olo mafunso sinafunsidwe ndikukumbukira ndinango fotokoza ngati sindikuyiwala. Kenako ndimene brother anali chairman nthawi imeneyo anangoyipanga divert kuyamba chiyawo basi zinathira pompo. Kasongo North. Zikomo kwambiri asheya. Ndiyambaso nali ndikupepesa pepani amayi Lapukeni. Imfa ya ngozi ndiyo sayiwalika ndipo ndiyopweteka. Ifeso tikulira nanu limodzi. Funso langa labwera ponena kuti munafotokoza zonena kuti amuna angawa amalankhula zosanzika amakhala ngati kuti amayiona imfa chifukwa zochitika zawo zinali zodabwitsa. Funso langa labwera lonena kuti kukanakhala kuti sanapite ulendo wa kumpoto wa ndege ija ndizo lankhula zawo izi zokhala ngati kuti amayiona imfa zikanachitikabe kuti akanamwalirabe chifukwa chonena kuti anali kale akuyiona imfayo mwina munjira ina akanapitanso. Ndimati ndifunse choncho pepani.
zikomo funso lanulo ndiliyankha muchikhulupiriro changa. Akupita ku North Korea anakhala ngati akusanzika koma anabwerako. Akupita kuchikangawa ku Nkatabe anasanzika sanabwereko. Pa chikhulupiriro changa imfayo ndimakhulupirira kuti amayiona, ndipo ngelo wa imfa ujeni yake inali imeneyo ya kuchikangawa, kuti ulendo uwu chifukwa ine ndinangowafunsa ndakumbukira ndinafunsa kuti inuyo nthawi zonse mumayenda pansi simukwera ndege, lero chachitika ndi chani kuti mukwere ndege? Nanga si mmene amayankhulira. Ndiye anayankha kuti basi tingofuna tifulumire tiaperekeze anayankha mosisa mawu taperekeze tibwere mwachangu taperekeza president. So chikhulupiriro changa ndikukhulupirira kuti sizikanatheka kuti asapite uko, amayenera kupitabe. Mulungu anayitana kuti akakumana ndi zimenezozo kumenekoko. Ineyo pa chikhulupiriro changa pa umunthu ndikoza kuyankha kuti anakanena kuti sindinakakhala pansi kuti ndisapite, koma chifukwa nawonso basi imfa ikamabwera umakhala nawenso walobodoka wazipereka. Deza Kusina. Ndathokoza kwambiri chair. Ndi makuvetsani muno lomwe mai Lapken mene malongosera kwayamba muja komanso mene anzanga amakufunsa ndi mafunso mwanena kuti kwakukulu akamakuwuzani za imfa komanso mwagwisa maona kuti ngati ndakuvani muno omwe kukupangani coach kapena kutenga unena mawu ndende mene mwanenera kuti imfayi amayiona ndifai chamandiuza andi amandivera chisoni ineyo mene mwayankhulira. Koma kumayambiriro kuja malongosonje munakamba za mwana adakuimbani foni kwa Mulungu komwe kuti tinachokera komwe kuti dzabwerera. Chifukwa chani mukugwiritsa kuti amandivera chisoni ineyo opanda ana? Tinene kuti bambo wa kapena mulibe nawo ana kapena was more concerned on anali concern ya inu nokha osatiso ana? Zikomo chimene ndikunena kuti amandivera chisoni ne chifukwa I was closer kwambiri to my husband. Chichonse akakhala pakomo timakhala pamene akhala ali pambali. I was there. Timapanga discuss anthu awiri. He was like my best friend. So akamadya chakudya ndimakhala pambali kandi sugar ndithire ndine. Ndi nthawi imene ndimathirira tii akumwayo kundiyang'ana mwathira sugar ndoti yes imwanitu kuyang'ana then napanga bwanji mundiyang'ana mwachoncho basi wanga ndikumvera chisoni. Bwanji panga clear kufika ulendo Nkatabe
kubanja ku amene anamuuza makamba naye ndinu nokha kapena neponso ena kubanja kwawo amene anauzako. Ndi pomaliza funso lachiwiri ndi nkhani yokhudzana ndi kuti chisoni makuvera poona kuti akusiyana mwina chipinjo cha ana ndi zotero ndi udindo mukhala bwanji. Komiti mwina koza kufuna kudziwa kuti kodi malimuwa anakusiyana ndi ana ngati anakusiyana ndi ana kuona chipinjo chimene amakusiyirani. Mukanena kuti malemu amunanga amaganiza kuti andisira chipinjo, no. Amunanga anasiyana 6 ena ndi akuluakulu, ine ndimakhala ndi ang'onoang'ono, ena wanali mumabanja mwawo, ndeti makhala ndi my son ali ku accountancy panopa, ndi my girl panopo ali ku Morocco ndi wankulu 20 chakuti plus. Kenako kanali kasikana kakang'ono kazaka 10 time imene bambo ake amamwalira kani zaka 10. So ineyo kumbali yoti mwina amunanga amadandaula ndi kusira chipinjo, no. Koma amadandaula kuti he was my partner, he was my best friend. So chimene ndimaona aundiuza kuti aundimvera chisoni amadziwa kuti ndizakhala ndi loneliness yosayiwalika. So that's loneliness ndimene ndilipo panopa. Angasinkazi without a husband is another vuto lalikulu as a widow. Longamude timalizise. Zikomo kwambiri chair. Mai Lapukeni mukamalankhula kunena kuti munakomoka komanso muchizungu anena kuti you were very distort, like kuti munaloti simukumvetsa mutu ukhala ngati wazungulira, ndiso munanenanso kunena kuti utero kuzina nditengera nthawi makhala ngati mutu wazungulira. Ndikufuna kuti ndikuvomerezeni chifukwa cha chimene mudachita pa 11 June kuti mwamva kuti ndege yasowa, koma pa 11 June mudapita ukaoda zinthu kenako adachita kuyimbirani kumeneko. Zikuonetsadi kuti munthu uyu nde kuti pena pake mutu unasokonekera kwambiri. Ndimafuna choyambirira nditsimikizire mawu amene munenawo, ndangotsimikizira chifukwa cha chimenenso chidachitika pa 11 June. Koma ndimafuna ndinenenso ichicheya kunena kuti thupi limene silidayezedwe kutengera ku maripoti lidali la amuna anu okha. Ndiye mwina poti kafukufuku kuchitabe tidzafunsa madokotala kuti kodi akamayeza thupi la munthu zimatengera nthawi yayitali bwanji. Mwina adzatilongosolera kuti procedure ya autopsy imatenga nthawi yayitali mwakuti, mwina banja amalifuna. Nde izozo tidzafunsa kutsogolo kuno kuti kodi zimatenga nthawi yayitali bwanji kuti ayeze thupi. Koma ndinali ndi mafunso awiri ofulumira kwambiri kuti kodi muli ovomera kuti mwina passport iyo mukhoza kutipatsira ku report kuti tidzayione nawo kuno ku inquiry kuti tidzayione. Ife tangofunsa mafunso a passport ilipo, mwina mukhoza kuvomera kuti mudzayipange submit kuti tidzayione. Funso pempho lina ndilonena kuti kodi madzi wako mwina ma email kapena ma password amuna anu kuti mwina tikhoza kukasuzumiranso zimenezo nkuona kuti kodi ma communication awo anali otani. Nkhani imeneyi ndiyoti ndipempho chabe ndifunse kunena kuti ngati mwina zikhoza kutitsegulako makutu pena ndi pena nkuyankha mansala ena ndi ena pa zimene mwalongosola. Funso langa lomaliza ndilonena kuti kodi mudachitako mwayi wopita ku nthungwa kumene kudagwira ndege ija nkukaona pamene panagwira ndege mwina kungoonako kuti kodi ndege ija idagwira apa ndipo zinthu zidali chonchi mwina zijazi asadachotse zimene tikhoza kuti zotsalira za ndege itagwamo mudakhalako ndi mwayi okaona ku site iko. So funso langa ndimenelo. Funso lina ndimapempha za passport olo ngati mudziwa ma password ama email awo ndi ma communication ena. Zikomo kwambiri che. Zikomo.
passport ndikoza kuzaibweresa mukazaifuna ndiliwokonzeka kuibweresa failipo. Ma email, ma password ayi sindikuziwa. Kuntungwa ayi sindinapiteko fikira siku la lero timangoonera muzithunzi basi. Ziko noseko mukambiri my lapken mwina mudathandizako anali ndi mafoni angati amunano? alapokeni anali ndi foni imodzi. Chonza kuti anali ndi sim card imodzi? Sim card so inali imodzi. Ali mu ndege mudalankhulana munapangapo exchange any conversation ya ma text? Ayi sitinalankhulana. Chabwino nomangofuna ti ikirombo nomeno koma titokoza kuti matilankhula ndikhulupirira chilicho chimene mwatifotokozera simunaonjezere simuna chose koma manena chilungamo chenicheni. Inde mwina muli ndi mawu omaliza? mawu anga omaliza ndingopempha kuti komiti iyi ndi imene ifeyo tikuidalira kwambiri chifukwa chokuti kuyankhula ndayankhula pano ndalankhula momasuka mosacheuka mosaopa. Ndiye ndikungopempha kuti chilungamo basi chichitike kuti ifeyo tiziwe chimene chinachitika ndi chani. Sikuti olo tikaziwa kuti anthu achazuka ayi koma tingoziwa basi kuti mitima yathu izatani isike kuti izathe kugona bwinobwino kuti chinachitika ndi chakuti. Ndiye tingopempha kuti chilungamo basi chikhalepo kuti ifenso mawido tikhale anthu kutisidwa ndizosatira za komiti iyi. Ndathokoza kwambiri kuti ninali womasuka panalibe chiopsezo chilichonse chondiseka pakamwa kapena kundiweruza ma actions chilichonse chinali chabwinobwino. Zikoma kwambiri. Thokozeni ala khale nano munyengo imene akukuteni akufungateni koma apaseni mphamvu zoti muyende chitsogolo. Nkhani imene mafotokoza inali yokhudza kwambiri mitima yathu tonse. Tinalo osweka kukuonani mukulira. Mafuna ndikutsimikizireni kuti dziko lonse la Malawi mamembers ali pano ali nanu limodzi simuli nokha. Cholinga chathu nchakuti chilungamo chidziwike. Ndiye tiyesesa mbali yathu kuti mwina tidzakupaseni mayankho pa mafunso amene muli nawo. Awa ni matero zokamirana zathu mulo masuka kuti mukhoza kusanzika ndokumapita. Zikoma kwambiri ndiufunira zabwino nonse. Zikoma kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi. Osayiwala